Reebok Fitness er ný lausn þegar það kemur að heilbrigðum lífstíl. 2,99 á mánuði og engin binding. Skráðu þig strax á reebokfitness.is. Nice game for you tonight. Hello, Mika. Finnur komin aftur í KR heimili, þetta er kannski ekki byrjunum sem þú hefur óskaðir? Nei, mér líkar aldrei vel að tapa og sérstaklega ekki á heimavelli, þannig að ég er hundsöktur. Hvað er það sem klikkaði hjá þínu liðinni í kvöld? Varnarleikur náttúrulega í fyrri hálfleik var slakur, við vorum ekki setja nóg miklu pressubolta nála körfunni. Það voru hitt á svaklegum skotum, þetta lagast í seinna leik, en svo gáði lappinu sér bara og svo fór sem fór. Þið gerðu gott áhlaup á þér í seinni og jafnið og komist yfir. Hélstu að þið væri kannski að ná þessu? Já, maður vinnur aldrei jafnarleiki í fyrri hálfleik, þannig að það sem kannski vantaði hjá, við mistum aðeins hausinn og ég heldur kannski að við værum komin okkur stað sem að við okkur liði vel á, en við þurfum alltaf að halda okkur að berja hver einustu mínútu, hver einustu sekundu. Það er eina leiðin fyrir okkur til að ætla að gera eitthvað í þessu deild. Nú ertu með Bryndísi meidda og búin að missa annað fyrirliðan út. Hefur það mikil áhrif á þetta? Já, hefur náttúrulega áhrif á öll lið að missa tvo reynda leikmenn út úr hópnum, en það er bara því hérna í öllum öðrum liðum. Við verðum bara að finna leiðir og það voru stelpur sem kom inn og mér varst að Rannveig standa sig einstaklega vel hérna í kvöld og er eitthvað prósessteg virkilegu. Sigrún hefur oft spilað betur og það er ákveðna ástæði fyrir því, en ég held að hérna leiðum við náum að þétta varnarleiki betur, slípum að sóknarleikin, þá fyrir dómand að koma bara. Og þetta fyrsta leikurinn þinn með liði núna á þessu tímabili, þú ert væntanlega að sjá einhverjar breytingar sem þú náðu kannski ekki að skila leikum í kvöld? Já, engin spurning, það tekur langa tíma að mótera liði sko eins og maður vill hafa það og ég er svo búin að vera mikið í yngri flokkunum og með svolítið öðruvísi uppbyggðan hópa, þannig að þetta bara tekur tíma og það er, menn hann er ekki að vera með einhver afsagnir, við erum bara í þessu til að gera eitthvað besta og við ætlum að vinna eins marga leiki og hægt er og fara inn í úrslitakeppni. Hvernig meturðu framhaldið? Átta stig í pottinum, hvernig leggst þið? Bara vel, bara tökum átta stig og förum í úrslitakeppni. Það er bara staðfest, hér með? Já, við ætlum að gera okkar besta til þess, það við getum ekki gert meira.